Non MLA Tuliram Ronghang ningje ikpo. Speaker akehai, pini dak hem kangthir along neliphan education alam aputhak nangpaningje toi lapen ke opposition Aphrangsi kardom. Pini ilitum chethan ponji abang neli video tame vanve ajak dik onglo. Lalo, non chethan ponji abang ke ilitum kadokave ta theklonglo, itum Karbi Anglong a CEM, Karbi alam pen Assam Assembly along lam ningjedun aputhak. Lasi penang an itum amonit atum kipudun dodo halabangso alam itum chethan nang lapen alang kinidun ko-an me mahin ma ta itum chethan pon nang. Lalo, ilitum Karbi methang alam hadak chepaklang pen penang atum ke therak memelo, translate ave pukok aji aho kola. Seta emethang alam kaningjedunde hadak kopilo ketherak ni aron kedo ahin pen chinidun teng hedi. Thangta ave ma pusi matha ketherak ni aron ke ave. Jetul an sosisi ilitum alam Assam angkangpi along kapachetak mende nonta itum a CEM si ningjedet la lamthe phothrok ta ningjedet pote ko-an ne ako lata monit atum mate kaprek kaprek akhei dam nangchini lupo lapu an angthin kethe jo. Lasi ilitum akhei atum aphan angthin pathe puta akimi aron ansi thi nangji pulo. Lasi nanglitum ateng pulote me mahin lo. Nanglitum methang alam pen Assam Assembly along loga charli alam aputhak paklangdun aputhak nanglitum ateng te me mahin lo. Mate bang alam pen ningje vek ning hadak. Bang atum ke aron ta thik lo. Karbi pen badet, Assamese, Assamese, Hindi, English, la language kethom abang hadak ningje un pusi pulo mati di. Lasi neli pen starting abang ke alang kaningjedun sitame, itum a CEM kaningje sitame hinone lo. Alangli matha-etpo. Itum alam la-an si pathang ni pu alam abang matha-etpo. Lasi jor bosti mate kaningjedun bor-i tame dolo. Lasi ison. Lasi itum thangbak ke therak nangji, ya nangji puji. Setame non Assam Assembly along lason komatne pu phrok therak nangji lo. Pu ya si pudun rong lasi. Itum abang ke therakdun nangpo, bang akhei along tame methang alam ningjedun nangpo. Un an abang ke itum akhei aphan nangkapachiniji aphan, itum alam kapachethangji aphan, lahai aphan si ilitum mathadun nangpo. Komatne aphan patherakdun pu dal nangpo ilitum tame lalo. Lapen ke ison abang KSA alam aputhak asap suthan pon sinang. KSA atum chingrum nangji pu alam aputhak penang an itum a CEM tame ningje pon. Lapen neli sitame mathadun. Seta neli kachinidun ateng pulo tangte kedamtang koson ne he. Ilitum non thekdun longbom ateng kote kachingrumji aphan sungtik alam abang ke. Pi pusi itum KSA atum mate KSA asong chingrum rap ke jigi sung orat na pote arlo alam do he. Ili kachechar an le pudun nang komatne aphan patherak nangne putot nangne. Oke. Ili ta ikhei sivet along ilongri sivet pusi punian mite methang ninghang alam abang chepaklang nangpo. Athe itum apharman si KSA atum ta karjaplo. Lasi Karbi akhei aphan si keklem pi kedam pilo mati di. Lasi ilitum tame lam pi chepaklang nangpo pusi bangso video chelang ponlo. KSA kachingrum abang ke sung-o. Athe kopi pilo pote ladak main leadership alam abang ke, mate president alam abang ke, secretary alam abang ke. Halahai along abang, arpu abang, anuttin aning si joike pen papivet lapen kopine keklem kedam along asap kachili char ta hadak si kito phone tiki neli char no tengkong tadi. Lapen pirthe along klem aling dam aling tangka nangkok mati di. Japen ta, ye tangka aphan le klem kali pu office tame nang hem pen kebar te tangka nangpo. Athe kopi pen first kedam cheng pute ilitum kecho pen lapen kedam. Gari yang thule thai ni tame kata poisa nangkok. Te government akam kalidet ko tangte saguri keklem tang kali pute lahai yang thu thai. Lutuni 12 ghonta duty kedo mate meeting mai kedo ahut kecho ni tangka poisa. Hem pen ke alakh alakh akror akror ke olai ne deji. Kali mati. Jat asong le nangseng pusitame. Itum Karbi Anglong along ajat asong le nangseng pusitame ehem aponji pensi akror akror poisa mai padoji varji pu ke komji, neli kachechar ateng pulote. Dak masi pachechok pachetheng pu. Lasi halason along pachechok pachetheng along pamelai un-edet titi ajoksi party abang kechitur nangkok titi bon, neli kachechar. Lasi halahai along tame itum kachepaningding un aphan nangsi klem nangji. Lapen arpu kethe akam pulo tangte finance abang ta thetan nangkokji lapen background tangkring atum poisa kevar abang ke aning hang-o esta kisan non abang ke aning hang-o pu atum abang ke lagi mayok te leader abang ke mansung krung ibon. Athe rat aphan si kelang ni alam do. Emethang non sorkar chari bom atum tame sorkar along si tangka do pusi ajo ta pingre varphun chome ti ili regional ason tang hong, pini song ason tang hong pute lake apoisa ke hadak apoisa saide pu. Ke ini ken pak yo ikali kata hai he. Icho thaphan tame pine meeting ba kopine kopine kesung keboi, Karbi atum kesung keboi pute. Kerap dam ningphan pute tangka nangkok-i. Lasi methang song along tame tangka ave pangte arleng kethe atum along pen tame cherap si mangso kesung pajok nangkok-i. Lasi tangka poisa ke nangkok lasi. Ilitum tangka poisa nangkok pangte party kepangtangji aphan ta ba song kepangtangji aphan tame methang punji ave pute ba aphrang pen kangtang kring kalidet pute un-e. Halason pen ta ilitum leadership kacheman aphan sungpik. Lapen tangka achipi kachepajir along ta problem dokok titi po. Halason along pen chisong chitur phunti lapen keklem idang kachitonte along pen ta dokok titi. Lasi neli pu abang ke chingrum un-e pusitame akimi abang ke sengchu bombedet te pu abang. Athe lai komat ma party an chinghon chomchom system andet pu lagi. Aron pen langdam pu lagi, hin pen langdam te. Komatsi hala party abang le, mane komatsi asong ma. Halabangso asong si chinghon chomchom ason man therok inglong pho inglong pho kedo-an amonit. Ba di. Ta metheng tom ne metheng tom kedo-an amonit. Jo lason si pangthek chot ason si mandet. Lasi anta mo akesung abang ke itum pini isivet si kedung kedung akesung therok. Halason akesung hoti cherap rap pen na pusi puji he seta. Monit atum amek dokok adim lo putangte kosonlo. Lal halasi song abang akimi abang paklang-odet nangpo. Kedotang asong abang pareng pame nangpo. Ba chingrum thekthe pusitame kesung keboi along an abang eklem rappet nangpo pusi choningri dunlo. Kethe iding atum tame. Mo iphrang te an an ajak iding la, pirthe along kedo do nang, pirthe along kehon do nang, ilitum akhei atum tame, aphi ra ove atum tame dobomlo, lasi chorolo, song eklem atum lapen itum a-CM aphan tame chorolo, itum methang alam hala an kepali dun thekpot, lapen itum Karbi Anglong pu Assam State along. Klongji aphan si anuttin ta bor-ipo pusi ethek keri keding atum aphan tame choningrilo. Athe anong theklonglo pote rong rup kedo atum an tame anong thedunpo ba komane mana aparok atum tame oso sa na chongsek der hai helo. Halason a-power ilitum along kepavang nangji aphan atang kaiketa kenangsot ang, si hintan chingda. Athe itum a-district ajakong avedet lo tangte, council ajakong avedet bang nanglang rok ini tidi. Si lahai ajakong apathiji aphan nangke. Hai ga bang re bang aling tame klem on pame pu pusi ning thelo. Lasi video kelang nanglitum ning sam pote subscribe, share tame lapen like, comment tame pinon. Ne video ba ne la-ansi ingtungkokpo lapen.